Chel ca lu met ca, chel chi lu met achì e chel grandonon parsore di dut. No. Eh no. Sieriti! Subit al passe il corîr. Oh. Eco. Eco, ma siere. Mandi fruts. Ce soio daûr a fâ? Shh! O soi daûr a preparâ un pac plen di regâi di mandâ a Daria. Ma no stait a dîsial, eh? Shh! E je une sorprese. Il pac bisugne preparâlu ben. Sì, bisugne vê une scjate che e sedi a puest, sierâle benon e meti la etichete cu la direzion. Un di cui che al mande il pac e ancje di cui che lu ricêf. In chest câs, mitent, jo che o ai mandât il pac, duncje Bete, Birmingham, UK. Po dopo o vin di scrivi ancje il destinatari, che in chest câs al è cui che al ricêf il gno pac, duncje Daria, Pasian di Prât, Italie. E va lu, al è rivât il corîr. Fruts, sperìn che il pac al rivedi in timp. Oh, ma ce disêso, amîs, se o din un cuc al viaç che al fâs il nestri pac? Sì, lu savês che chi a Maman si pues fâ di dut, no mo? Il zîr dal pac, il so viaç, al scomence tal moment che lu consegnìn al corîr. Il corîr lu met dentri tal so furgon, adun cun chei altris pacs, e lu puarte in magazen. Cuant che al è tal magazen, al ven pesât, controlât, timbrât e metût adun cun ducj chei pacs che a àn di lâ inte stesse destinazion. Tal câs dal nestri pac, l'Italie e duncje il Friûl. E po al scomence il so viaç. Al ven dât a un altri corîr, o ben chel che lu puartarà tal stât di destinazion. Ma cemût viazial un pac? Al pues viagjâ intun furgon, cul avion, cul tren o ancje vie nâf. Al dipent di indulà che al à di rivâ, de compagnie di spedizion e di trop che al è grant, ancje. Dopo cualchi ore o cualchi dì di viaç, al rive intun altri magazen e di chi al salte su di un altri furgon par rivâ a destinazion.